Dubli-dubli ng dula. Grabe. Oh, 40 above. Gusto sumali. Ito, mga 40 above yan. Kasama tayo. Kasama tayo dyan. Shout out. First opening. Pangalan saan? Pag-araw shoot ha? Isa pa. Oh, mag-assist pa oh. Wala pa rin. Isa pa! Uy! Galing oh! Oh. Kung siya ma-arrange niya. Okay. Ayun, pasa oh. Daddy. Ayun. Basket. Hee! Sunday opening. Every linggo lang may laro. First and second. Tres! Bang! Grabe. Wala, tambak. Oh, 11 na lang. 11 pa oh. Ha? Mahirap na mahabol pag isil mo 3 minutes na lang. Nakagaw oh. Diretso! Malakas talaga si Dade. Si Dade, malakas. Ayaw ipasa. Uy, travel ka boy. Habol. Ah, ba? Pasa. Yan o. Baba, mantuman o. Mantuman o, mahabol. Ulit na lang. Uy. Parang ka maji. Magdala ng bola. Kuno, grabe yung kuno. Oh. Oh, Mendoza counted. Diretso. Okay. Kuno. Ban 3 oh. Wala. Grabe oh, bomba oh. Laki yan. Laki. Doon na. Das Daddy. Dribbles Daddy oh. Wala, limagaw yan. Limagaw yan. Oh, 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 oh. Oh, pop, kinis tulip. Oh, oh, oh. Wala na, talo na. Pinatay ang oras. Wala na. Ikot, 360. Wala pa rin. Doon na oh! Sure ball! Ayun lang. Walang think pa. Oh. Sana snamit. Wala snamit. Wala naka-tres. Wala. Ibaltino. Mira. 50 52. Nice. Oh, matuman. Oh, yun lang. Oh. Paulin na lang. Tapos dito, back. Sapa. Oh, tapos kabila. 59 seconds. Na, wala na foul. Dapat i-foul na. Kapin mo na. Walang foulin. Sayang. Hindi pinaul. Uy. Wala. Ay, sayang. Wala na. 21 seconds. 19 na lang. Foul. Ulit na. Goodbye and everybody. Wala na. Congrats. Congrats ang Pan-Electra. Wala talaga. Isa pa. Wala din. Ay, wala na.